E' talmente una cosa, questa è geniale, va bene, oh, cisti che vado in posizione, vai! Se lui l'ha fatto che vale, dai è un po' di tifo! Peccato, peccato, c'era? Ciao! Check it out! Now that I got the blood, let me speak on this! Yeah, I hear a lot of kick in this bitch! Now that I got the blood, let me speak on this bitch! Now that I got the blood, let me speak on this bitch! Now that I got the blood, let me speak on this bitch!